Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama saya Geni Nugraha. Nah teman-teman, mohon maaf sebelumnya. Mungkin di konten kali ini saya tidak akan bahas yang namanya live record. Saya tidak akan bahas yang namanya alat musik. Saya tidak akan bahas yang namanya cover lagu. Namun di sini yang akan saya bahas yaitu pengalaman saya tes rapid. Saya ingin sekali berbagi kepada teman-teman menceritakan bagaimana tes rapid itu. Karena tidak semua orang bisa melakukan tes rapid. Kalaupun teman-teman yang berminat untuk melakukan tes rapid, teman-teman harus menyiapkan dana ataupun menyiapkan uang ya. Berhubung saya itu ada program di instansi saya bekerja, jadi setiap karyawannya itu dites. Nah, pada saat itu saya menjadi dokumenter dan kata panitia yang mengajukan, silakan Kang kalau mau dibikin konten, ya udah ini udah ada izin ya. Namun sebelum saya menceritakan tes rapid itu seperti apa, saya akan bahas dulu tentang yang namanya virus. Karena pandemi ini memang semua orang jadi parno ya karena ada pandemi ini. Nah, dari pengalamanku yang dulu memang saya kuliah, sebenarnya saya itu ya profesi yang saya tekuni itu sebenarnya adalah apoteker. Mungkin apoteker yang kontennya cover lagu. Sombong amat. Ya, beda dari yang lain. Kalau apoteker ngebahas ilmu resep, apoteker membahas namanya kimia analitik, ya itu biasa ya. Tapi kalau apoteker membahas konten cover lagu, yaitu limited edition ya. Mohon maaf. Nah, oke lanjut. Nah, jadi gini teman-teman, yang namanya virus ya, virus itu adalah makhluk kecil yang berukuran kecil. Ini ukurannya lebih kecil daripada bakteri. Nah, si virus ini tuh bisa bisa menular dari satu ke yang satunya lagi. Nah, banyak sekali yang memberikan hashtag ataupun memberikan di sosial media ya. Jangan lupa pakai masker, jangan lupa diam di rumah saja agar memutus rantai. Oke, dua kata yang seperti itu seperti memakai masker, mencuci tangan, hand sanitizer, dan diam di rumah. Saya setuju dengan pendapat itu. Tapi teman-teman coba, apa sih yang lupa dalam diri kita? Jujur saja saya ini bukan memang saya ingin menggurui atau apa. Mungkin alangkah baiknya kita itu kan sebagai manusia hanya bisa berupaya, teman-teman. Saya sebagai manusia hanya bisa berupaya. Ya, alangkah baiknya mungkin ada yang terlupa kalau menurut saya. Ketika kita sudah berusaha mencuci tangan dengan hand sanitizer ataupun mencuci tangan dengan sabun, ketika kita sudah berusaha menggunakan masker keluar, ketika kita sudah berusaha untuk tidak sosial ya, untuk tidak mengurangi bersosial atau social distancing, maka ketika itu kita jangan lupa kita harus berdoa, karena yang menentukan adalah Allah. Kalau menurut keyakinan saya ya, keyakinan agama saya, yang menentukan itu Allah. Kita hanya bisa berupaya. Nah, dari itu teman-teman yang sekarang sudah berupaya, jangan lupa selalu berdoa. Karena berusaha tanpa doa itu namanya sombong. Tapi berdoa tanpa berusaha itu namanya omong kosong. Nah, mungkin begitu teman-teman ya. Oke, kita lanjut. Adzan dulu. Nanti kita lanjut ya setelah adzan. Oke teman-teman, kita lanjut. Selain kita berupaya, kita juga harus berdoa. Nah teman-teman, sekarang saya akan bahas tentang perjalanan virus ke dalam tubuh kita ya. Bukan perjalanan, mungkin lebih tepatnya sikap tubuh kita menghadapi virus. Nah, itu lebih tepatnya ya. Pernah dengar nggak kalau yang misalkan yang terpapar virus, baik itu virus corona ataupun virus influenza, yang pertama itu bersin-bersin ya, bersin-bersin. Kenapa sih tubuh kita melakukan bersin-bersin? Kenapa kita itu menjadi bersin-bersin? Nah, itu pertanyaannya. Bagus ya kalau ada yang sampai berpikir ke arah sana. Jadi jawabannya begini ya teman-teman. Ketika tubuh kita dihadapkan benda asing ataupun benda asing yang masuk ke dalam tubuh kita, maka pertahanan tubuh kita itu akan mentransfer informasi ke otak kita. Lalu otak kita mentransfer balik agar pertahanan tubuh kita mengeluarkan si benda asing tersebut. Jadi yang namanya bersin-bersin itu adalah refleks tubuh, refleks pertahanan tubuh.
secepat kilat ya, itu memberikan informasi ke otak, otak langsung ke sini. Berarti itu normal ya kalau teman-teman melakukan ada benda asing lalu kita bersin-bersin. Contoh, kalau kita lagi di dapur terus kita mencium lada bubuk lada tercium oleh hidung kita, pasti kita akan bersin-bersin kan. Nah, itu refleks. Jadi itu supaya menyingkirkan si benda asing yang tidak pernah terdeteksi sebelumnya oleh si tubuh kita. Oke. Ini tahapan yang pertama, bersin-bersin. Terus yang kedua, sakit tenggorokan. Sakit tenggorokan juga sama, ini pertahanan tubuh. Biasanya kalau untuk virus-virus yang lain ya, sakit tenggorokan ini adalah untuk memproduksi yang namanya dahak. Maka tak heran kalaupun obat batuk ya, obat batuk itu kan ada yang antitusif itu untuk batuk kering ya, ekspektoran ataupun mukolitik. Nah, kata-kata salah satunya ya, salah satu contohnya ekspektoran itu X itu artinya keluar, toran itu adalah dahak, jadi mengeluarkan dahak. Cara mengeluarkan dahak bagaimana? Ya batuk. Ketika kita sedang batuk lalu ada dahak, caranya bagaimana sih mengeluarkan dahak? Ya batuklah, baru keluar dahak. Nah, seperti itu ya. Nah, terus demam dalam tubuh kita. Sebenarnya pertahanan tubuh ini mempunyai tahapan-tahapan untuk mengusir benda asing di dalam tubuh kita. Yang pertama tahapannya bersin. Kalau dengan bersin saja virusnya sudah keluar ataupun benda asing sudah keluar, sudah cukup. Tidak akan terjadi yang namanya sakit tenggorokan, apalagi sampai terjadi demam, tidak akan. Jadi pas begitu ada benda asing, bersin, lalu keluar, udah beres. Kecuali yang memang dengan bersin tidak keluar, dengan sakit tenggorokan tidak keluar juga, baru si tubuh mengeluarkan yang namanya demam. Maka tak heran kalau yang namanya terpapar virus corona ini ada demam. Ya memang begitu, berarti tubuh kita sedang mengeluarkan imunitas, pertahanan tubuh ya. Nah, pertahanan tubuh. Namun selama demam ini misalkan tidak keluar juga selama demam, maka dari sanalah tubuh kita menjadi atau memproduksi yang namanya antibodi. Namun selama memproduksi antibodi, tubuh kita akan berkurang. Ya, akan merasa lemas, akan merasa lelah, lesu ya. Nah, selama pembuatan antibodi ini hanya untuk menyerang satu virus saja. Ya, untuk menyerang satu virus saja. Si antibodi, pembentukan antibodi. Pembentukan antibodi ini yaitu membentuk 4 hormon. Nah, untuk membentuk 4 hormon yang sempurna ini kita harus bagaimana? Yang pertama kita perbanyak vitamin C, yang kedua perbanyak yang namanya minum vitamin E. Selain dari itu juga pola makan yang sehat, pola tidur yang benar, jangan bergadang dulu. Lalu si 4 hormon ini akan terbentuk. Namun bisa dibantu lagi dengan, kalau banyak sih ya, kata dokter jangan lupa bahagia, jangan lupa. Nah, itu dalam pikiran kita juga itu membantu, sangat-sangat membantu. Bener, sangat-sangat membantu dengan pemikiran yang bahagia, yang enjoy, yang tenang. Jadi begini ya, salah satu contoh, orang yang ceria itu akan lebih lebih sehat dibanding orang yang pendiam, yang suka muyung, yang sedikit-sedikit kesinggung, sedikit-sedikit sakit hati. Dia itu imunnya akan lebih kurang ya dibanding orang yang lebih ceria. Contoh aja lah anak-anak SD ya, kalau anak SD yang nakal tuh biasanya tuh imunnya itu tinggi ya dibanding anak SD yang pendiam, yang tidak banyak ngomong, sedikit-sedikit nangis. Nah, seperti itu. Jadi imun kita juga dibantu dengan sikap kita yang ceria, hati kita yang tenang, yang enjoy, dan yang utama kita percaya kepada Allah ya, untuk menghadapi virus yang dalam tubuh kita. Seperti itulah contohnya. Nah, jadi teman-teman jangan heran kalau selama kita terserang virus ya, kita pertama bersin-bersin, sakit tenggorokan, demam, lalu selama itu demam tidak ada, pembentukan antibodi. Nah, kenapa sih virus corona ini jadi ada sesak napas ya? Mungkin itu lebih ke tingkat serius ya kalau udah sesak napas, karena memang itu ada penggumpalan karena menyerangnya paru-paru, dan tempat paru-paru kita kan tempat untuk bernapas ya. Kita sakit kepala masih bisa bekerja, kita sakit pinggang masih bisa bekerja, tetapi ketika kita tidak bisa bernapas, sulit bernapas, ya mungkin kita hanya bisa pasrah. Mungkin, tapi saya doa, ya mudah-mudahan kita semua dijauhkan ya, amit-amit ya dijauhkan. Oke, nah itu perkenalan dari virus. Yang terakhir, nah tentang tes rapid ya, pengalaman saya tes rapid kemarin. Ini sama persis pertanyaannya sebelum saya tes rapid. Jujur sebelum saya tes rapid saya mengalami batuk, pilek, batuk berdahak dan pilek.
Pada saat itu saya tidak bisa mencium bau yang namanya mencium aroma bau. Ada tuh segelintiran informasi dari WA, baik itu dari grup ataupun dari Japri ya. Jadi ciri-ciri corona itu salah satunya indera perasa dan indera penciuman hilang katanya. Saya kan mengalami tidak bisa mencium, tidak bisa apa, kalau untuk merasa saya masih enak ya, makan lada ya lada, makan manis ya manis gitu. Tapi untuk mencium bawang aja disimpan di depan hidung saya tidak bisa mencium. Nah ini yang menyebabkan saya panik. Jangankan saya, istri saya juga panik, orang tua apalagi. Terus orang tua lebih parah lagi, marah-marah. Dia marah-marahnya malu-maluin orang tua katanya. Orang tua saya kan dari pensiunan dinas kesehatan, jadi sering bersosialisasi dengan masyarakat. Jadi jangan terlalu banyak sosial atau apa, hindari dulu. Kan kalau saya kena malu orang tua saya. Nah contohnya seperti itu. Jadi pada akhirnya orang tuaku menghubungi yang namanya orang dinas kota kan, karena memang ada temannya ya di sana. Dan tepat jam 7 itu saya diwawancarai oleh orang dinas. Yang pertama wawancaranya, apakah Anda sudah bertemu dengan orang yang ODP, PDP ataupun orang yang dari keluar kota? Saya jawab saya tidak pernah. Yang kedua, apakah ada demam sama batuk? Tidak pernah. Apakah ada sesak napas? Saya tidak pernah merasakan sesak napas. Terus apakah ada riwayat lain selain dari itu? Ya saya sebut saya ada riwayat memang polip ya. Oh itu berarti yang namanya infeksi atas. Nah ini tidak ada kaitannya dengan COVID-19. Tapi cukup istirahat aja, pikirannya tenang, santai, enjoy. Ya jadi jangan was-was. Nah seperti itu. Oke, dari sana itu saya merasa tenang ya. Dan pada akhirnya adalah yang dinamakan tes rapid. Tes rapid ini adalah program instansi saya, Lokapom di Kota Tasikmalaya. Terima kasih untuk Lokapom karena semua karyawan itu wajib tes rapid yang ada di program instansi, di program pemerintah. Setiap karyawan harus dites. Pada saat itu yang pertama saya mengumpulkan KTP, yang kedua menuliskan nomor WA karena ini silent ya. Ketika udah dites hasilnya di silent, nanti akan ditelepon kalau yang positif. Ada was-was juga sih, ya wajar ya. Karena saya penciuman udah hilang, pilek juga, takutnya saya positif. Nah pada saat itu sesudah saya mendaftar, saya berhadapan dengan dokter. Pertanyaannya juga sama dokter, apakah ada riwayat pernah ke luar negeri, apakah sakit-sakit, pada ini sakit, batuk, pilek, ataupun demam, sesak napas. Yang saya lontarkan kepada dokter, saya dok, pilek, saya tidak bisa mencium aroma bau. Tapi ada demam nggak? Tidak. Ada sesak napas? Tidak. Oh berarti ini adalah pilek biasa, pilek alergi. Terus yang pertanyaan yang memang untuk menguatkan saya, apakah pernah ini nggak hidung tersumbat? Wah itu sering, hampir tiap hari saya hidung tersumbat. Nah itu berarti lebih condongnya ke sinus ataupun ke polip. Itu kata dokter yang memeriksa. Namun tidak cukup diwawancarai saja, saya masuk ke dalam ruangan lagi. Ke dalam ruangan, yaitu ruangan pengambilan darah. Saya diambil darah di tangan kanan ya, di sini. Diambil darah gelas ukur kecil seukuran begini lah. Diambil darahnya, lalu nggak tahu diapain lah, itu sampelnya mungkin untuk sampel ya. Dikasih nama, ini di gelas ukurnya nama saya, karena takut ketuker kan sama yang lain. Dan alhamdulillah setelah hasilnya diumumkan, saya negatif. Alhamdulillah ya, hasilnya negatif. Nah jadi informasi buat teman-teman, untuk sekarang, untuk pandemi saat ini mungkin membuat orang parno, semua orang ketakutan. Ada yang batuk sedikit, semua langsung ya menuding, wah ini takut corona, apalagi yang ada demam. Ini yang punya demam ini udah pasti ya tersangka, mungkin bukan tersangka ya, dicurigai paling utama itu yang demam. Ya kalau batuk, kalau seandainya batuk-batuk biasa saja. Oh iya catatan, corona itu batuknya batuk kering. Kalau untuk batuk berdahak seperti saya, ada dahaknya, terus pilek tapi tidak ada demam, tapi tidak ada sesak napas, jangan khawatir, itu hanya pilek biasa, hanya batuk biasa. Tapi tetap kesehatan kita jaga.
Nah, oke teman-teman, mungkin informasi yang saya berikan ataupun cerita-cerita saya ya yang ngobrolnya berbata-bata ataupun saya kurang lancar, ya memang saya lagi belajar bicara depan kamera ya. Mudah-mudahan ini sangat bermanfaat buat teman-teman, karena bagi saya membuat konten ini adalah saya ingin membuat konten yang bermanfaat ya, baik itu konten apapun. Namun ya dalam keseharian saya suka hobinya di bidang musik, ya mungkin kebanyakannya saya ngebahas tentang musik. Oke, terima kasih sudah menonton. Mudah-mudahan bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.